Kissú deké, kissú no deké, kissú zane, kissú no zane. Koumor muúntu hóraf hoileyó, bura hotá hoileyó, koume zodi naforot goilleyó, híinoré honó sai no farir, báfi no farir. Hoir masé, mesalor mazé ekkán hoir masé hán mura fara bóle, hán baijja baijja. Añára biccác no goittám hotá yián. Añárar maa baf ókkole, añárar murubbi ókkole, añárar dada dadi ókkole hoitó de. Faní sára, faní tuáibolla bóli hoir masé hán baijja baijja hoóde hátto mura fara. Héen zetók hoiyé, kúb báfilam. Uggúa maincóttu uggúa mura faraité uddá asé, becá bicí muckil zagói, forbác hára foré. Zodi 300 uggúa hoir masé zodi hán mura fara foré héen goddé óile, faní tuáibolla bóli hoi. Iín tuya muya hotá de noó. Tóile beggín Allaye gorí faribó. Hotá yián bilkúl sóiyi lot faza. Kiyólla? Hoir masé faní baade súanar uore uilló mottor, íte hán baijja baijjai, hán mura fara fare de, hán mura fara fare de zinis yián hoir masór mehénnote dahá za. Buijjó né? Dilor mazé ehsas óde, e hane baijja baijja engori tani tani mumikká za de yián. Hoir masór forano doro atin. Toi hotá hoitó aiccé de mui bái ain. Yiántu gelde háli añárar Abdulla bái hodún hotá hoiyé. Bicí uáinni zera hotá. Híinor mutallafe ar social media mazé, ar nizor koumiyotir mazé, ar nizor zatir ofadarir mazé añára ham goijjí de duniyar mazé hoddúrot foóñssi, ar duniyar mazé koumiyotilla de koumor zatilla azadilla hottór ekkán ham goijjé hoddé hotá yián. Beggúnoré milai manúic horé, azadi horé, añára horé. Beggúnottí rasta, honó rasta nái, honó ekkán sóic nái, honó ekkán hamor uttóno nái. Yá baade yó añára ham har horé goijjí, koumolla de koumor azadilla. Sirif ekkán siz dahá za, beggúnoré zasé ham goijjé hoddé híin, duniya social media mazé ai koumoré indila bana félaiyi. Añára hodún ham goróinna boinní, baare boi táki, tonzim baini, ledaror nam di, elomdaror nam di. Mui onoráre honó íñsa gorí hotá hoómodde noó. Mui íñsa goróm de ére utottí ói no farim. Tóile tuáñrar ham horí giyé goi, tuáñra horí giyé goi, koum horí giyé goi, azadi horí giyé goi. Honíkka hoi faribá né añárar muúntu ekkán? Tuáñra beca beci ham goijjó, yá baade tamam bosór Rohingya Salvation Armyr against leká ducmoni gorá. Ín zatir koume goijjé diya. Yá baade Mogle sáñti diya, Moge Rohingya koumoré mara zobinor bútore ehóno. Yá baade tuáñra goijjó de ki, túramura Rohingya koumolla riport diyó, midiyar mazé aái hotá hoiyó, e Rohingya koumor ham híin na. Tóile híine zobin ade meri fane, azadi fane. Tóile tuáñrar ham gorá híin, ar kiccú nái. Buijjó né? Yá dece bidece maiyafuain hodún duñror. Yá dece bidece maiyafuain hodún duñror. Yá maiyafuainor dái hodún nilli. Buijjó né? Te ki goittám, háre hoiyúm boi? Zobin to meri to dóngco gorí félaiye tuáñra. Siyasi order buli hoi. Koumore de nezat di no faribá. Koumore ettór hosúr gorar mazé no féla foittó, koumore ettór azadittú dur gorá no foittó. Koumore zasé ettór bulabazi no diya foittó. Na tuáñra azadilla ham goijjó, na zobinor merilla ham goijjó, na lorai fósolla ham goijjó. Sirif ekkán ham goijjó, tuáñrar kessú handan, tuáñrar kessú elaka, wokat, tuáñrar kessú manúic buli hoi adde sade duniyar mazé koumor muúntu foriciti saiggo, híya yó koumor muúntu foriciti no faro. Zar zar bote tete. Hono uggúa ekla, uggúa guruf mani beggíne mili no. Zar zar elaka loi tete. Tóile koumor suiccan, koumor raittan, koumor situation nan, Abu Ammar Jununi ani diye, híbare fac no goror, híbare zasé heckára goror, híbare zasé manúic no hor, manúic tuáñra, elómdar tuáñra, zobinola tuáñra, uba manúic no. Zibáye zobin meri azadi, hínore zasé fora felo, hínore sugu no doko. To manúic hín azad óibo né? Manúic hín azad óibar Allaye híndilla hono kitabor mazé di né hono? Zibáye zobinor meri azadi koumore seton goijjé, koumolla uggúa netagiri híndilla uri no fare, fi sabilillah buli hoi mujahid banai no fare, híbare heckára gorodde, híbare heckára goijjíla de, híbare ducmoni goijjíla de, tóile tuáñra kiyót foóñicco ehón? Tuáñra hon zagat foóñicco? Te tuáñrar zobin ade, tuáñrar meri, tuáñrar azadi keéngorí Allaye tuáñrare dibo? Tóile aziya tuáñra ham goijjó buli hoi koumor muúntu. Añára social media mazé ín beggín báfi, zani, buzí, fori bade hoóidde. Ín yar agottú bicí hoó giyé. Tuáñrar bútore ham goróinna manúic sirif eddúr asé de ki bana, ekkán zinis yián mui tuáñrare hoóidom. Sirif eddúr asé de ki bana, tuáñralla maijjé dóijje buli hoi riport diyé de. Te duniyai hamóic no tákibo niki? Te duniyai tuáñlla azadilla raitolla ham goré niki? Special demand, special demand or uore tuáñlla ham goróinna asé né? Special tuáñr hakiki azadilla demand ham goróinna manúic asé né? Nai. Kiyólla? Híndilla manúic uitto yó no de, aito yó no de, muúmikká forók goijjé, ducmoni goijjé, hítara abe ham goróinna. Tóile manúic íne aziya zobinor adde merire horé foóñsa diyé hoór no tuáñra ín? Hoddúr dúre foóñsa diyé? Yá 10 bosóror diya. Yá 10 bosór ór gai de. Buijjó né? Tóile 10 bosór ónor baade yó, 10 bosór ór gai de baade yó, duniyai hamóic de hoór no Rohingya koumolla. Ín kiyólla hoór no? Tuáñra hoi faribá genocide. Genocide loi adde, baáror manúic ín loi hono taluk nai. Ítara genocide or mukabelar mazé hono théng o nai, kessú nai, suc o nai, elómdar o nai. Genocide fá taluk. Te ene, hétolla duniyai ín hoi fare. Te hétolla hoitó saá de duniyar suc hoikká zar ehón. Tuáñlla ki musolmanor dec matibo niki? Mate de rasta yián asé niki? Ki hone goijjó hoór no tuáñra? OIC r nam adde duniyai genocide goijjé buli hoi, añárálla kes kúllo buli hoi, onde hoi adde tai faribá de. Buijjó né? Europe, American hoódde, British hoódde, inore duniyar mazé añárar maa balare hone kesor gorí diyé hoór no tuáñra ín? Eé? Tinnúa sairgúa manúic, elaka manúic. Buijjó né? Tinnúa sairgúa elaka manúic. Koumolla honó ekkán dheén loi edde ham goijjé de nái. Dheén loi ham gorí faré de endilla manúic nái. Ham goijjé sirif bana túra mura riport diyé. turamura bana sirif riport diyé dé. Ze riportor zoriya koumor duniyaye rait meri hone kessú suke dahá uddá no za. Ótoba ne, uggwá fos asé, fos suare zindigi bór ducmoni goitté goitté, fose ki goitto? Fose rait ade meri ani fare niki? Fose mukabela gore de. Rait ade meri anibolla manúic bana fore de. Híinore aziya tuáñra sodde híin boniba, tuáñra zasé ki goijjó? Folostinoré ducmoni goitté goitté 3 bosór tún aziya koumor hók, koumor meri, koumor azadi 10 bosóror matár mazé aigiyé goi ehón. Monti ho bosór lagibo? Híin hone goijjé dé? Híin tuáñra no niki? Óne naki no? Kemor mazé manúic mara, hó ziya fazat, koumor situation ore, koumor right ore dure, Allah zane hondilla. Tóile ehón aikká hon mazé hodún ma bola, ehón military soisso na tuáñra ehón. Military goródde plan kiyó gorór nai? Military ye decór bútore dóngco gorí félaiye. NUG, MNUG uddá foul ói giyé goi. Buzó né, Kayang uddá foul ói giyé goi. Mari beggúnore ekkuare military bútore golar. Mari mari golar de. Zappure gola furo military bútore. Golai bade óde military but gorí Thailand e zaiya de zasé háliya, gelde háliya zasé, musaba goijjé goi. PTF, MTF za za gorí roiyé. Thailand e ki ham gorér buli hoi. Thailand e hoddé ya, government mane democracy anibo de yián sóiyi. Añáttu talle mila forer. Talle fúfong gora forer buli hoi zai mille goi. Mane, tóile inor sóic ki? Óde óde Min Aung Hlaing hoiyé de hotá hín. Mane, Rohingya fone, Musolman fone, Bangali fone, mui hoi no farom. Kiyal gorí táikko. Fose kessú gorí no faribo. Añárar fose ki goríbo? Há? Fose anédde hókkanore duniyaloi milai. Rohingya zatire moóndi zate nazat dibolla larái gorédde hínore zodi tuáñra ducmoni gorí British, American, Europe, inore zodi tuáñra nattafaki deháiyatte, zinis yíanore zate duruni ala félai de óile siyasotdan nai, fosor ibar bútore elomdan nai buli hoi duniyare bezai óte tuáñra manúic hodún, híndilla nakista manúic hodún tuáñra aziya koumor hók adde merire hoddur dure foóñsai diyo. Te duniyai kiyólla matibo? Tuáñra sob somoi hotátti fosala nattafaki. Zatir azadilla hone turamura riport. Híine koumor lidar boni no fare, elomdar boni no fare. Híinor modde duniya hamuc táke. Manúic iín to, zati iín to uine. Iínor bútore zasé kuñsiyal. Iín eddúror modde filiyóre buli hoi, heddúrot uice kuice malabuzi kéla ehón ói zagói. Lekin honti hom, fosor zati uwá Allaye rahmot goijjé de na. Heddúror modde zasé. Allaye uñddi. Allaye uñddi de. Tiki asé de yían. Fos íba hótom ói zaito buli koumottú ar social media modde táa no foitto. Kessú gorá no foitto. Allaye rahmot goijjé de. Buijjó né? Fos fati git tái faijjé de. Mui koumore yián hoómor, walla, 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 la ilaha illallah. Tuáñralla honó azadir muka nái, honó merir muka nái. E baror manúic iíne tuáñrare zindigi bór azadi, meri kessú ar di no faribo, itarar bútore kessú nái. Te fosor torfóttu larái gorát asé. Zodi fose zodi indira larái gorát mazé zodi aró ho bosór moóndi larái gorá foredde óile, yían Min Aung Hlaing e hoi fare, Cina ye hoi fare, duniya ye hoi fare. Te ho bosór larái gorí fariba? 3 bosór te indira larái gorí gorí tákde óile koumor hók meri, koumor zati asé né? Koumor hók asé né? Koumor azadi asé né? Há, tuáñra báfi só. Koumor hók, koumor meri asé né? Te fose larái gorí gorí táibo deri. Buijjó né? Fose larái gorí gorí táibo deri. Te hétolla hoiddé zamodde fose hók, right, meri hoddé yían tuáñrare hoóñtte di farim buli hoi no fare. Hoi faitto. Buijjó né? Baror manúic iíne saf gorí dóngco gorí félaiye. Hoddúr dure foóñsai diya fare né hók kanore, meri kanore. Hétolla hók adde meri nái. Hók adde meri nái tuáñralla. Buijjó né? Min Aung Hlaing suc aníbo de ibár mazé eriya, Aikka Hommadé dóilla, Cópur Hommadé dóilla, tar baade Rasidé Hommadé dóilla, Mrau Hommadé dóilla, dase beggúnore ki, inore milaiya de ek dóilla gorí, kemor gúnore ek dóilla gorí felibo. Hone mati faribá? Hone ki gorí faribá? Há? Tuáñra saiyó né, mekká hotá hoilum. Te fakká óde óde zin manúic niholi giyé goi. Fakká óde óde zin manúic niholi giyé goi, zobini meçi eri di. Tuáñrattú ham gorónna asé héen hoiyé dé, tuáñrattú meçi ola azadi ola ham gorónna héen hoiyé dé, leadership asé héen hoiyé dé, e muúntu aiyé dé buzí faribá ya. Leadership hottór, ham gorónna goijjé dé, hondilla gorí goijjé, hítara ki tuáñralla ham goijjé, naki tarár report, kessú hotá hoiyé dé midiyar mazé, social midiyar mazé ai, naki tuáñrare dúka diyé dé, zinis inore buzí faribá ya. Te né? Te koume hoibó de giri budi hoóde añára no zaiyum. No gile fire sam hondilla uru de yían sai faribá ekok. Híyan aiyér muúntu. Buijjó né? Duniyare dahái dahái maredde, duniyai hamoc kiyólla hobar tuáñra. Uçá uçá maredde dari. Thailandor bótare Kayam Prinir miyaboddit, tar baade folana zagat, ehón PTF, MTF zade NUG uddá amburor goi. Min Aung Hlaingor bútore goli bolla. Hoi faro na ma bolla hondilla loi giyói. Here Kayam loi adde asé, giyalor bazer amotto Borma loi bazer, tarar bútore. Boddilla bazer. 36 sanguri bilibo sai táko tuáñra. Buijjó né? Ei Amerikanor hókumote ze mamela gín goijjé, añárálla kiccú no goré Amerikane. Kiccú nai. Bideciye kiccú no goré, lagai de sári de. Asé né? Dekí faribá e muúntu. Allah basailé dekí faribá. Buijjó né? Muúntu dekí faribá. Kiccú azadir nozoriya, kiccú dahá no za haram. Lasot mazé Min Aung Hlaing hókumot bani baade ekkuar uggúa coiya goríbo de, coiya gorár mazé hédin buzí faribá de ki kemor manúic zobin kiyólla eri diyé de yían. Hédin buzí faribá de ki aibá né no aibá de yían. Hédin buzibá de ki fire sam hondilla.